fragmen tari dengan judul Hanoman Duta. Kisah Hanoman Duta adalah kisah Sang Anjani Putra dalam menjalankan tugas mulia dan sebagai ujian kesetiaannya kepada Prabu Rama Wijaya. Kisahnya berawal dari sayembara yang dibuat oleh Prabu Janaka untuk Dewi Sinta. Rama Wijaya yang memenangkan sayembara tersebut merasa sangat bahagia. Namun, kebahagiaan itu direnggut tatkala Rahwana menculik Dewi Sinta. Rama Wijaya mengutus Hanoman untuk menjadi duta, mengambil kembali Sinta dari Rahwana. Namun, perjalanan Hanoman menuju kerajaan Alengka milik Rahwana tidak mudah. Hanoman bertemu Sayem Praba dan sekelompok raksasa yang menjaga supaya tidak ada yang bisa masuk ke negeri Alengka. Pembina tabuh, I Ketut Jika, I Made Murni, I Made Nuada, Agus Jaya Widiana. Pembina tari, I Nyoman Suarsa, Ni Made Dwi Puspayani. Koordinator, Gede Eka Surya Wirawan. Ketua, Ni Putu Aryani. Dan hadirin, mari kita saksikan bersama fragmen tari Hanoman Duta. Selamat menyaksikan. Begawan Walmiki tamukul suarining sabda kanda. Pamurwaning Ayodya kanda kata-kata. Utara kanda. Watian ya tehiniket patemahan Ramayana Carita. Ramayana Carita. Parwati Jaya tansah anugrah kunang ring kahanan sira. Ratu Dama Danawa Winéh anak yén pun sira manut suci. Lumaku maring kahanan alam kawiraja. Meriapan sira Janaki Suta wus pinantuk di sira dasananda. Samakadi. Wadian para weri sedaya wijah-wijah, luir damé saring pamukti. Jumlah sira marut suteri madyaning kang urip bersama. Adi. tabé-tabé. Basang tabé-tabé yaya niki kaula marasuka matek ring pangkayan Narada. Menawa losak marikana ratu wardaya gati. Ménak warahan sira kaula dini mawura. Ari wau sangkana. Antian mudrah sira ragu temati, cening Sang Anoman. Rih suba makelung ibun i déwa, kapadung barya kidasa, iya kirahwan. Nah, jani ada kitungan ajiné, i déwa lakar uga saji jani kebukan. Né ada menawa ratu alin-alin ajiné, aturang kasantin ibun i déwané, iku di palengkoran. Sadéwa, sadéwa, sadéwa. Wantah ngiring jaya teki kaula, bekarayo pepedak. Mari kanang lengkun aja lawan sira. Sianati. Enak buluku, Sri Narananda. Ing ulun pamuih. Nah, pejalan déwa kapan? Aji nyangkos pejalan déwa. Wah, ada dia, orang ada. Wah, wah, wah. Wus, iya, teperesana. Wah, nungalaken bayu sabda kita. Wah, maringkes dasa aksara temahan pancaksara. Pancaksara ringkes temahan triwiyaksara. Antian ruwa bhinéda katunggal sira. Ongkara mreda. Wah, temahan bayu kumiber balik. Lepas, lemah, lemah. Balik-balik. Lampahipun sira marut suta. Usan marut anak. Ri pawigilan pun sira marut suta ri marut anak. Taman Asoka ri Alengka Niraya. sira Janaka. Riapanane parikanang uliane. Aduh, Ratu sesuwun titiang. Riantukan niki sampun dagdag, Ratu titiang. Titiang piranti-piranti. Titiang, titiang. Sandang mau, mau. Riwawu samangkana. Latihan niki. Sira Diah Janaki sudah semu-semu sungkawa. Riapan tan kasidan yata pupus sih nirlawan sira Ragutama. Beli, beli sang rama kangen. Ring dija, ring dija. Dados lalih, lalih, lalih. Aduh, Ratu, sampunang, sampunang matawan-tawan tangis. Ngiring tepegang nunas Ida ring Ida Betara sasuhunan. Dumugi Ida Hyang Aji Sang Rama kenak rahayu sida medakah dadi rasa sing nyidang kada kebuka. Lakar sabar Ida Ibu. Asing dinah tiang merawat-rawat. Rereh titiang mriki beli, mriki doang kami. Rasa tan sida, tan sida titiang jagi nutugang urip, yen tan wénten beli. Rereh titiang mriki beli. Riwau samakana kantian sira Diah Triyanto. Pon sira para sutri serat. Né lautang-lautang bibi, iya sia sida ampun apang sida purna purna kaya sida. Titiang sakiring ratu, nah lautang bibi. Sira Jasenana mawas-awas, mawas marga. Sadia. Mijil pun sira Rawana, umawas ring kahanan ira Déwi Sita. Wah, pagi. Wah. Niki pengelah kaine. Bes belik ben di tamane, mesrot batis cai. Apa cang ulian tua, suka suka pasti. Beh, kena si Nugroho tadi ulung kelompok lansia ni. Awak menek di Tuban tu di setah, menek-menek ni ke Tuban, kue wala tua-tua ni tu. Kan, ni gelah kelada, dot bertemu rasa, ngajak Déwi Sita ni ngetuk. Sini, sini kamu laki. Titiang sakiring Ratu, titiang bapak. Nah. Durus-durus Ratu. Nah, begitu sungguh. Wah, ini subuh sepi. Iya. Né Laksmana, né ada terjata, di cening né, ada. Né ngendung-ngendung ke dini aji kalau ada itu ngajak Déwi Sita. Sini coba. Tuh. Beuh, kadang aku. Cening, cening, dutiang, kaulina cening. Menang aku, Bang Yadi, ya. Dong lah kalih cening diajarin jatuh meneng aku menang. Wéh, dia nih, coba gitu. Kawan mekangkat ini. Ya, itu lah. Aduh, kita, dia ngejoh-ngejoh ni beli rawan. Wéh, sida I Déwa. Yén ngoni, I Déwa juara suba di pangoréngané. Kal katagihan kéngkén, ida pelaku lain, sing bungan kedadi. Rabin. Wadian produksi. Ayo. Ratu Wadet, cai. Ya. Dong. Cai nagih abang waki dadi somah cai kéto. Nén malu dah. Yén sing mati Déwi Sita sing misadia lakar dadi somah cai. Ori wau sama kanu hatian kerodo sira nawan. Haji. Wah. Sida, nggih. Dong, yén monto alus ben waki suba. Dong sing masih ingat. Kenagih keras, parikosa waki. Nah, yén to ketagih antos, sing buat parikosa waki. Wajib. Wah, nggih. Né ketagih nyi. Né keris, né lantang, né apa keris? Yén keris to. Yang demen, yén né lantang né mati asli. Bisa ngorang, ya. Wajib. Bener, Aji, bener. Sampun nang parikosa, Aji. Sareng nang istri ten dados kénten. Banggiang titiang ngrereh Ida Déwi Sita, mangdané kayun dados rabin Aji. Sayang, sayang, Déwa Laksana. Trijata apa tagih Déwa? Yén suba nyak Déwi Sita dadi rabin Ajiné, mula Déwa bisa ngorang. Yén ngorang B, ada BH. Yén ngorang C, ada H. Cek bisa ngorang, ya. Inggih, melinggih, melinggih, Aji, banggiang titiang jagi ngalus-alusé, mangda Ida Déwi Sita kayun sareng Aji. Nah, begitu, ada udah makelo. Sing makelo jeneng Aji, anu. Nah, inggih terus melinggih, Aji. Wau sama kada ngendes sira marang kita. Ri wau mawas-awas. Dadi kumenget pun sira ya. Déwi Sita lawan Marut Suta tanggal winehan. Wajah Suta. Ngatur sira dana banjar. Becik-becik beli ngemban anggané. Nah, lautang maserengan, maserengan. Wantian iya tu. Warjita ritual sira Ramana kumawas sikanan. Kénkén kerasa becik, né ijak lagi, né nasi, né kunut, apa bagian? Udah. Sing mau piringan. Dong penyolékan sera apa ci mai ling biaya dia. Béh, sing ada makanan. Udah. Laksmana nengkok ci. Beli, niki ambil, ambil senjata niki, ambil mangkut tadi itu tidak serang. Nah, lautang adi maserek, maserek tangan. Wadian kalau maserek. Mara moto kondén makiring Rahwana. Longga. Sawiréh suba mati I Rawana, sawiréh I Déwa nawang linggih ibun I Déwané, laut pendak-pendak ibun I Déwané cening. Wah, alinggih. Enak, inggih ulun piparaya ku pedek ri pakanjana sini. Riwawa sabab ada panjang bikin putih diajar. Matian mangenang sira Raghuta. Riwus sumawas kahanan sira Janaki. Sawiréh suba sida beli mendak tangan Déwa mai kasuk di lengko wilayah, kepesan Déwa megatang sehat. Inggih titiang sakiring, duh kapan titiang purun liwat, ngiringang pawecanan. Iwang sama kada kumawas, Gusti Ratu kabari kahanan. Liak trijat Déwa, doa do beling ceningé, iya di marut suta Yanoman, nempakang Déwa melihat. Titiang sakiring Ratu Aji, titiang sakiring suécan aji, pundut suud titiang. Nah, laut aji. Gantian iya, tiang titiang. Pada pemerintahan sira marut suta. Beli, beli sandongan, tolih tiang beli. Beli, dona beli gitu, ngimut-ngimut gitu. Tutugang ayah I Déwané, ngiring anaké buka aji, kéto masih ibun I Déwané, matulak ka Yogyapura. Oh, sadéra, sadéra, sadéra. Wantian ia tumbén kalau tangadi, ngiring anaké buka. Durus, durus, durus.